Хәйерле көн, ҡәҙерле тамашасылар, эфирҙа «Аҙна» сығарылышы. Күмертау авиация техник спорт клубы 1973 йылда Күмертау вертолет заводы нигеҙендә асыла. 2014 йылда аэроклуб ябыла. Был завод яғынан оптимизация үткәреү менән бәйле. Клуб бөгөн ниндәй хәлдә? Быны беҙҙең ижади төркөм асыҡланы. 4 февралдә АТСК-ға хакимиәт башлығы Борис Беляев барҙы. Шулай уҡ эш сәфәре барышында Борис Владимирович ҡала музейында булды. Авиация техник спорт клубына 40 йыл. Хоҙайбирҙе урамы 2 адресы буйынса бинаға күскәс, бында 1986 йылдан алып ремонт башҡарылмаған. Клуб 4 йыл эшләмәй. Ҡалаға күсерелгәс, былтыр аэроклубҡа ремонтҡа аҡса бүленә. Был саралар нисек ҡулланылыуын ошо көндәрҙә хакимиәт башлығы Борис Беляев күрҙе. Хәҙер бында теоретик күнекмәләр һәм тренировкалар үткәреү өсөн бар шарттар ҙа булдырылған. Әйтәһе, клуб эшләмәгән осорҙа ла спортсылар шөғөлөн ташламаған. АТСК етәкселеге кадрҙарҙы һәм матди-техник базаны ла һаҡлап ҡалған. В 2017 году восстановили юридическое лицо, стал он городской авиационно-технический спортивный клуб. Под патронажем главы. Глава нам очень сильно помогает. Вот сейчас восстановили юридическое лицо. И в 2018 году мы начали деятельность свою, но в данный момент у нас самолет не отремонтирован. Мы ведем теоретическую наземную подготовку и ездим выполнять прыжки в этот город Бузулук и город Октябрьский, так как в данный момент наши самолеты требуют капитального ремонта. Ремонт барышында аэроклубта тәҙрәләр, ишектәр яңыртылған, түбә түшәмдәре, иҙәндәр алыштырылған, йылылыҡ система һәм электрика ремонтланған, яңы йорт йыһаздары алынған һәм 6 парашют. Бында үҙ эшенең энтузиастары эшләй, улар спортсыларҙы әҙерләргә һәм йәштәр менән эшләргә әҙер. Тик тулы эшмәкәрлек өсөн самолет етмәй, ул ремонт талап итә. Конечно, чтобы выйти на прежний уровень, который мы раньше работали, мы раньше в год выполняли от 5000 до 11 тысяч прыжков в год, но это надо, естественно, чтобы нужна авиационная техника. Был һорауҙы хәл итеүҙә республика ярҙам итәр тип ышаналар. Ҡалала иһә тағы ла бер объект реконструкция этабында. Был тарих һәм тыуған яҡты өйрәнеү музейы. Хакимиәт башлығы Борис Беляев эш сәфәре барышында мәҙәни учреждениела башланған ремонтты күрҙе. Көтөләсәк эш күләмен баһаланы. Музейға 20 йәш. Был осор эсендә экспозициялар ҙа иҫкергән, бүлмәләрҙә лә ремонт башҡарылмаған. Бынан тыш залдарҙың биҙәлеше талаптарға яуап бирмәй. Хәҙер күргәҙмә материалдары һаҡлағыстарға күсерелгән. Стеналарҙы биҙәгән бар материалдар һәм түбә түшәмдәре алынған. Бурыста музейҙә уңай һәм хәүефһеҙ шарттар булдырыу. В том числе пожарная сигнализация, например, и охранная сигнализация. Да. Значит, я сейчас эту новую до конца заказала, потому что все-таки современные требования, нам не нужно, чтобы потом мы переделывали и так далее. Сейчас ребятам я отдала все это обсчитывать, чтобы звуковое оповещение было и так далее. Все-таки это помещение, здание и учреждение с массовым пребыванием людей, поэтому нам все это нужно. Бөгөндән дизайнерҙар залдар биҙәлеше өҫтөндә эш башлаған. Я буду следить за качеством материалов и все, конечно, качественную, максимально качественно из того, что возможно, мы будем стараться делать. Но хочется за 20 лет вот хорошо его сделать, прям качественно. Бар ремонт эштәрен май айына тамамлау күҙаллана. Һуңынан биҙәлешкә тотонасаҡтар. 1 февралдә Күмертау ҡалаһынан делегация Ҡанатлан республика мәғариф буйынса форумында ҡатнашты. Форумда ҡаралған һорауҙарҙы хакимиәттә үткән кәңәшмәлә тикшерҙеләр. Актуаль мәсьәләләр иҫәбендә һөнәри оҫталыҡ бәйгеләрен үткәреү, мәктәптәрҙә 5 көнлөк уҡыу аҙнаһына күсеү. Ҡанатлан мәғариф буйынса 1 республика форумында ҡатнашыу һөҙөмтәләре буйынса хакимиәт башлығы Борис Беляев Күмертау ҡалаһының белем биреү учреждениелары етәкселәре менән кәңәшмә үткәрҙе. Осрашыуҙа дискуссия майҙансыҡтарында ҡаралған мәсьәләләр тикшерелә. Кәңәшмәлә әйтелеүенсә, белем биреүҙең сифатын күтәреү өсөн шул иҫәптә уҡытыусыларға ғына түгел, ә мәктәп директорҙарына ла һөнәри оҫталыҡ бәйгеләрендә ҡатнашырға кәрәк. И чтобы город Кумертау был в топе 10 лучших школ Республики Башкортостан. У нас для этого все есть. Поэтому все те наши предложения, которые сегодня имеют место быть, в том числе и конкурсы, они должны войти в копилку. Кәңәшмәлә шулай уҡ тағы ла актуаль мәсьәлә ҡарала. Ул мәктәптәрҙә 5 көнлөк уҡыу аҙнаһына күсеү. Хәтерегеҙгә төшөрәбеҙ, был ҡарар республика башлығының ваҡытлыса вазифаһын башҡарыусы ҡарары менән хәл ителә. Мәғариф министрлығына был эште 4 сериктән башларға ҡушыла. Для каждого учреждения это индивидуальный переход, потому что разные ситуации, условия, и прежде чем это сделать, надо детально, обстоятельно продумать такой переход. У нас в городе есть школы, которые уже учатся в пятидневном режиме, есть такие, которые учатся частично, то есть только начальные классы, но предстоит нам в ногу со всей республики сделать это по всем образовательным учреждениям, с тем, чтобы Воспитательные мероприятия освободившихся суббот раз в месяц, как было предложено на форуме «Взлетай», мы проводили централизованные мероприятия по всей республике. Мәғариф хеҙмәткәрҙәре менән бындай кәңәшмәләрҙе ай һайын үткәреү ҡарала. Онкология ауырыуҙары бар донъяла үлемдәргә килтереүҙең алдынғы сәбәптәренең береһе булып тора. Ни өсөн рак барлыҡҡа килеүен һәм был ауырыуҙы еңеп буламы икәнлеген беҙҙең хәбәрсе асыҡланы. 4 февраль рак ауырыуҙары менән көрәш көнө һанала. Онкология ауырыуҙары һәр саҡ был ҙур бәлә. Бар донъяла тап онкология ауырыуҙары үлемдәргә килтереүҙең алдынғы сәбәбе булып тора. Әммә табиптар һүҙенән рак барлыҡҡа килеүенең сәбәптәре асыҡ һәм был яңы осраҡтарҙы 3 тапҡырға кәметергә мөмкинлек бирә. Причины возникновения рака, раковых заболеваний, факторов очень много, как можно сказать, многофакторовые изменения есть. Это вирусная этиология, это наследственные факторы, это внешняя среда и внутренние факторы организма, а большую роль, в том числе и курение, большую роль играет возникновение онкопатологии в организме человека. Ну, в данный момент у нас в городе состоит 1653 больных на учете. Из них самое первое место занимает рак легких. Второе место – рак молочной железы у женщин. Третье место у нас, третье, четвертое место занимает будет рак желудка, рак ободочной кишки. И четвертое место у нас будет рак предстательной железы у мужчин. При заболеваниях рак желудочно-кишечного тракта основную роль играет питание, фактор. Питание должен включать в себя грубые пищевые пищи люди. И возникновение рака также влияет сидящий образ жизни. Много людей сидят, движение, активный образ жизни, ну, сидящий образ жизни ведут. И повышенный, как сказать, не повышенное питание, это ожирение организма. При ожирении организма также, особенно это ожирение женщин, у женщин при заболевании рак шейки матки, рак тела матки, они большую роль играют при возникновении ожирения. Также имеются наследственные факторы при возникновении других факторов, возникновения рака. Когда первые симптомы появляются, люди сперва боятся обращаться к врачу. Они идут к бабушкам или куда-то другому обращаются, идут, чтобы люди боятся от рака, от слова рака. Бояться от этого не надо, надо вовремя приходить и обращаться. Әлбиттә, медицина урында тормай. Онкология ауырыуҙары менән көрәш алымдары йылдан-йыл камиллаштырыла. Шулай ҙа белгестәр профилактик сараларҙы инҡар итмәҫкә кәңәш бирә. Кире ғәҙәттәрҙән баш тартырға, әүҙем сәләмәт тормош алып барырға һәм хәүефле симптомдар булыу менән ваҡытында табиптарға мөрәжәғәт итергә. Һөнәри оҫталыҡ бәйгеһенә йомғаҡ яһала. Хәтерегеҙгә төшөрәбеҙ, 2 аҙна осоронда ҡалала мәктәпкәсә белем биреү учреждениелары педагогтары араһында ижади ярыш барҙы. Кем еңеү яулағаны тураһында артабан. Улар йырлай, бейей, актерлыҡ оҫталығына эйә. Тағы ла улар күп әкиәттәр, уйындар белә, кескәйҙәрҙең телмәрен аңлай. Был барыһы ла балалар баҡсаһында эшләүселәр тураһында. Үҙҙәренең алдынғы эш алымдарын педагогтар һөнәри оҫталыҡ бәйгеһендә күрһәтә алды. Барыһы ижади ярышта 7 белгес ҡатнашты. Был тәрбиәселәр, психологтар һәм логопедтар. Оҫталыҡ дәрестәре һәм белем биреү проекттарын күрһәтеү артта ҡалды. 6 февралдә балалар ижады үҙәгендә конкурстың финалы булды. Эксперт комиссия ағзалары һүҙенән тәрбиәселәр юғары оҫталығын күрһәтте. Можно сказать, что умные, талантливые, творческие, чуткие – это все про наших конкурсантов. Но конкурс «Педагогическое созвездие» – это ведь не только соревнования, это обобщение опыта и, наверное, общественное признание и самовыражение. Для каждого конкурсанта это прежде всего опыт. Конкурсанттарҙы дәртләндереү өсөн уларҙың хеҙмәттәштәре, дуҫтары һәм, әлбиттә, тәрбиәләнеүселәре килде. Балаларҙың сағыу сығыштары тамашасыларға яҡшы кәйеф һәм ыңғай тәьҫораттар бүләк итте. Бәйгенең финал этабында педагогтар үҙҙәре тураһында һөйләне. Был һөнәрҙе ни өсөн һайлауҙары тураһында һәм ҡәҙимге эштәрен сағылдырған видеороликтар тәҡдим итте. Һис шикһеҙ, һәр ҡатнашсы баһалап бөткөһөҙ тәжрибә ала. Бындай саралар мөһим, сөнки яңы таланттар асыҡлана. Улар уҡытыуҙа алдынғы алымдар идеяһын бирә лә. Шуға конкурсанттарға һәм ижади ярышты ойоштороусыларға хакимиәт башлығының урынбаҫары Наталья Лапшина рәхмәтен белдерҙе. Сегодня замечательный итог замечательного конкурса, форума, который собрал наших лучших воспитателей. Очень хочется, чтобы наш город в этом году был представлен на несколько уровней выше, чтобы мы выбились в лидеры. Ну а для нас вы все победительницы. Я вас всех благодарю. Вас так поддерживают родители. Вы действительно очень достойные люди и работники нашего дошкольного образования города Кумертау. Һәм, әлбиттә, һәр ярышта кеүек бында ла еңеүселәр билдәләнде. Бар ижади һынауҙар һөҙөмтәһендә өсөнсө урында «Алтын балыҡ» балалар баҡсаһының педагогы Зиля Закирова һәм «Маячок» балалар баҡсаһының тәрбиәсеһе Юлия Деревянко. Юлия Шәфҡәт ҡыҙы шулай уҡ тамашасы һөйөүе призын яулай. Икенсе урында «Баҙлауыҡ» балалар баҡсаһының тәрбиәсеһе Зиля Абдуллина. Беренсе дәрәжә дипломы менән «Ҡыҙыл башлыҡ» балалар баҡсаһының уҡытыусыһы логопеды Әлиә Хәмитова бүләкләнә. Спасибо большое жюри за то, что предоставили такую возможность участвовать в конкурсе, потому что, ну, такие конкурсы, они повышают статус педагогов. И хочу поблагодарить коллектив, педагогический коллектив детского сада «Красная шапочка», руководство Баяну Ольгу Ивановну, всех коллег, потому что такую колоссальную поддержку все оказали, такую помощь. Жюри нас не ограничивало вообще ни в чем. То есть и мы показывали мастер-классы, занятия, то, что мы умеем. Я очень благодарна за победу, за участие и постараюсь оправдать ваши надежды в республике. Бөгөн Әлиә Хәмитованы туғандары, яҡындары һәм коллегалары тәбрикләй. Тантана үткәс, педагог республика бәйгеһенә әҙерләнә башлаясаҡ. Башҡорт телен өйрәнеү буйынса курстар эшләй башланы. Тәүге дәрестә беҙҙең ижади төркөмдә булды һәм тәүге уҡыусылар менән танышты. Башҡорт телен өйрәнеү буйынса белем биреү проекты төрлө милләт вәкилдәрен, төрлө йәш һәм һөнәр кешеләрен берләштерҙе. Төрлө сәбәптәр буйынса туған телен онотҡан башҡорттар бар. Башҡорт телен белергә теләгән башҡа халыҡ вәкилдәре. Әйтәһе бар уҡыусылар ҙа сәләмләү һүҙен яҡшы белә. Мәҫәлән, хакимиәт башлығының урынбаҫары Наталья Лапшина милли мәҙәни әһәмиәтле сараларҙа ике телдә телмәрен башлай: башҡортса һәм русса. Очень хотим, чтобы вот все в нашем городе были одной командой, и разговорный башкирский язык, который является вторым государственным языком в нашей республике, мы все понимали. Это наша культура, это наше уважение друг к другу и это наш кругозор. Дәрестәрҙе 30 йылдан ашыу хеҙмәт стажы менән уҡытыусы, мәғариф отличнигы Рима Арыҫланова үткәрә. Был курс өсөн ул махсус программа әҙерләй. Был башҡорт телен өйрәнәм курсы Күмертауҙа йәшәүселәрҙең теләге буйынса ойошторолдо. Һәм, әлбиттә, беренсе дәресте беҙ башҡорт теленең нигеҙе булған сингармонизм законынан йәки алфавиттан башларға уйлайым инде. Һәм артабан күберәген лексикаға иғтибар итеп, ошо барлығы 15 сәғәттән, 15 академик сәғәттән торған курс эсендә уларға 500 көнкүреш аралашыу лексикаһын өйрәтергә уйлайым. Был программа бына ошондай Усманованың «Изучаем башкирский язык. Интенсивный курс обучения» тигән нигеҙендә үҙемдең программа һәм методика менән төҙөлгән программа буйынса үткәрергә тип уйлайым инде. Был була апробация. Һәм тәүге дәрес ул алфавит менән танышыу. Һүҙҙәрҙе дөрөҫ әйтеү өсөн артикуляция өҫтөндә эш. Курстарға килеүселәр һүҙенән был дәүләт телен өйрәнеү өсөн яҡшы мөмкинлек. Бергә уҡығанда ул ҡыҙығыраҡ та ти улар. Я вообще считаю, что так как мы живем в Республике Башкортостан, мы должны знать традиции башкирского народа, чтить их. И я считаю, что если мы будем владеть разговорной речью, будем понимать то, что говорят окружающие, сможем общаться с ними же, с людьми на их родном языке, я считаю, что это вообще замечательно. Вы знаете, я всю жизнь прожила в Башкирии. И разговорную речь башкирскую я очень часто слышу. Тем более я жила в сельской местности, где очень много людей башкирской национальности. Ну, много слов, которых я на слух знаю перевод, но произношение, конечно, никакое. А сейчас Думаю, столько лет прожила в Башкирии, я должна, наверное, что-то и получше выучить. Поэтому у меня такое желание появилось. Шулай итеп, 15 аҙнаға өсөнсө китапхананың конференциялар залы уҡыу классына әйләнә. Курс тамамланыу менән бында белем алыусылар зачет тапшырасаҡ. Курстың һөҙөмтәләре булыр тип ышанам инде. Бының өсөн мин үҙемдең көсөмдө, үҙемдең тәжрибәмде ҡыҙғанмай, йәлләмәй көсөмдө һалып эшләргә әҙермен. Һәм курсты тамамлағанда уларҙан ниндәй ҙә булһа ижади проект көтәбеҙ. Үҙҙәренең профессияһына ҡарап, улар видеоотчет йәки ниндәйҙер музыкаль, башҡортса инде музыкаль бүләк әҙерләрҙәр тип өмөт итәм. Үткән ял көндәрендә Күмертауҙа изге йолаға әүерелгән саңғы ярыштары буйынса республика министрлығы беренселеге булып үтте. Унда Башҡортостандан 16 команда ҡатнашты. Саңғы ярыштары артынан беҙҙең ижади төркөм дә күҙәтте. Февраль айының тәүге көндәрендә Саңғы стадионында Мәғариф министрлығының саңғы ярыштары буйынса беренселеге булып үтте. Ярыштар ике этапта үтте: коньки йөрөштө һәм классика. Үткән йылдарҙа кеүек үк ярыштар байтаҡ спортсыларҙы йыйҙы. На эти соревнования традиционно приезжает большое количество участников, и сегодня прибыло 16 команд из городов и районов республики. Трасса традиционная, по большому счету, все участники ее знают, знакомы с ней. Вечером появилось освещение, кстати, оно постоянно работает и утром работает, это большой плюс. Мы тренируемся, местные лыжники. Йәштәренә ҡарамай спортсылар үҙ дисциплиналарында оҫтарып бөткән. Стас Липунов стартҡа әҙер. Һәм әлбиттә маҡсат тик бер – еңеү. Есть достижения. На Башкирии занимал места. Потом в городе очень много мест занимаю. Ну, так. Чего ожидаешь от сегодняшней гонки? Первое место, конечно. Беренселеккә республиканың иң көслө спортсылары килгән. Ҡалтасы районы саңғысылары Күмертау трассаһын яҡшы беләләр һәм бында шыуырға яраталар. Был команда көслөләр иҫәбендә. Ну, мы как бы частые гости города Кумертау, всегда с удовольствием приезжаем. Сегодня со мной приехало 7 спортсменов. Это младшая группа, это полная группа, 2 мальчика, 2 девочки. И, к сожалению, старшая группа, одной девочки не хватило, уехали на всероссийские соревнования по биатлону, поэтому сегодня как бы боремся неполным составом, старшей группой. Мы стараемся как бы быть в числе лидеров. Соперников много хороших, и в Кумертау много сильных спортсменов, да и другие тоже приезжие спортсменов как бы хватает. Так что конкуренция будет, будем бороться. Күмертау ҡалаһының командаһы 13-14 йәштәге спортсылар араһында көмөш миҙал яулай. Ҡышҡы спорт төрҙәре буйынса ярыштарҙың ҡыҙыу мәле. Саңғысыларҙың алдында тағы ла бер нисә яуаплы старттар бар. Хөрмәтле тамашасылар, был беҙҙең аҙаҡҡы мәғлүмәт булды. Иғтибарығыҙ өсөн рәхмәт. Киләһе осрашҡанға тиклем һау булығыҙ.